Үтүө күнүнэн! Бу нэдиэлэ бүтүүтүгэр Нобель эйэ бириэмэтин аныахтаахтар быһаарыахтаахтар. Трамп аакка-суолга олус наадыйар. Холбоһуктаах нациялар мунньаҕар үрдүкү тырыбынаттан Трамп бары бу мин ылыахтааҕым туһунан этэллэр диэн турардаах. Сотору-сотору сэттэ сэриини тохтоппутум диэн бэйэтин арбанар. Төһө да бу Арменияны Албания эҥин диэн кырдьаҕаспыт буккуйдар, ити иирсээн уҕараабытын бэйэтигэр суруна сылдьар. Хураҕа кини Камбоджа, Таиланд иирсээнин, Пакистан, Индия, бу Конго, Руанда иирсээннэрин тохтоппут үһү. Макрон бу Трамп Израиль Хамас иирсээнин быһаардаҕына, эйэ бириэмийэтигэр түһэриэххэ сөп, ону ылыан сөп диэн турардаах. Чахчыта, Израиль Хамас иирсээнэ билиҥҥитэ тохтуох курдук, билиҥҥи туругунан өрүттэр син тыл, тыл тылларыгар киирсиэх курдуктар. Хамас былааһын туран биэриэх курдук, заложниктары босхолуох буолбут дииллэр, оччотугар Израиль ити сыыйа-баайа быдьаабыт сириттэн тахсан барыахтаах уонна куттала суох буолуу зонатын оҥостуохтаах. Трампы хас да судаарыстыба бу Нобель бириэмийэтигэр түһэрбит дииллэр, ол иһигэр Азербайджаннаах Армения кыттыспыттар, Камбоджа түһэрбит, Пакистан эмиэ. Манна диэн эттэххэ, бу Америка сорох президеннэрэ Нобель бириэмийэтин лауреаттара, Холобура, Теодор Рузвельт, Вудро Вильсон, Джим Картер уонна оннооҕор Барак Обама ылан тураллар. Биһигиттэн Горбачев уонна Саахарап учуонай ылбыттарын эмиэ билэҕит. Ол эрэн Трамп ылара хаарбахтардаах оҕус диэн бу рейдтэр суруйбут. Бэйэтэ даҕаны саарбахтыыр эбит. Өссө 5 сыллааҕыта эмиэ бу Трамп түһэ сылдьыбыт бу бириэмийэҕэ. Кини бириэмийэни ити анааччы жюри демократ либераллар диэн этэр, ол иһин атын киһиэхэ биэриэхтэрэ диир. Орто дойду бу отуорун огдолутта диэхтэрин сөп Трампы. Аны бас-баттах быһыыланарын, күүһүнэн өттөйөрүн, хутуругар сокуоннаах буоларын бу жюри эмиэ өйдүүр буолуохтаах. Ол эрэн дьэһиир аннынан улахан ыгыы-түрүү, түүрүү бара турар. Блумберг курьерынан бу Норвегия халлар эбит. Аны бу бириэмийэни биэрбэккэбит киһибит биһиэхэ иһилбиэтэнэн туруо диэннэр дьаахханаллар. Нобель бириэмийэтин ылбатаҕына биитэр ити биир-икки нэдиэлэннэн американецтар бу Венесуэлаҕа саба түһүөхтэрин сөп. Трамп бу кыракый дойду былаастарыгар суоһурҕанан хас да хараабылын ыытан уонтан тахса тыһыынча ыстыыгын десанын бэлэмнээн олорор. Кини Венесуэла былааһын быһаччы наркокартеллэр диэннэр буруйдуур. Онтон Мадуробут букатын да мафия тойоно үһү кини этэринэн. Бу киһи баһыгар 50 мөлүйүөн доллардаах бириэмийэни биэрээри оҥостубуттар. Онон сиринэн киириэхтэрин баҕар халлыахтарын сөп, ол эрэн аракыаталарынан дьэ муораттан, халлаантан ытыалаары оҥоһуннулар курдук. Сыал-сорук бу ньиэптээх дойдуга Мадурону суох гынан баран, бэйэтин диэки халалтаны олордон баран, Венесуэла ньиэбин көҥүл бу хачайдаары былааннаналлар. Трамп ээ бириэмийэтин ыллаҕына баҕар иһин тохтуу түһүө, онон айылааҕын ылар буоллаҕа ыллын диэн этиэххэйин үгэргээн аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.